Goodemorjes, Läwenswota Kjoakj. Welkom tus. Ekj well jlikj de ieeschte aunfangen met de Bekauntmoakunk. Wan du die hast plonen, Korn to befrieen, dan well ekj die un dien Poatna Moot toospräakjen, toom onse Premarital Klaussen derchgonen. De Premarital Klaussen, dee gonen fa 8 Wäakj aun un dee sent enjerecht, toom die un dien Poatna reed moaken fa daut befriede Läwen. Besonda wan du wurscht jlikjen, daut eena von onse Prädjasch wudd toop truen aun dän Dach von de niee Kjast, dan velang wie, daut du best dise Klauss ieescht derchjegonen. Wan die wudd interessieren, wie freien, daut du Information doa gonen deist, toom die oppschriewen fa Premarital Klaussen. Dise oppkomende Sindach, September dän 10., hab wie onse näakjste Vision Klauss, waut wie die wellen aunbeeden. De Vision Klauss fa aule, waut wellen jlikjen mea Information to haben von Läwenswota Kjoakj, woo wie schaufen un waut wie jleewen doonen. De Vision Klauss uk fa soone, waut wellen jlikjen Methalpa to woaren. Un de Vision Klauss uk fa soone, waut wellen jlikjen Jlied to woaren hia bie Läwenswota Kjoakj. Soo, wan die eent von dise dree Dinja wudd interessieren, dan frei wie, daut du die Information doa gonen deist, toom die oppschriewen fa Vision Klauss, nu September dän 10. September dän 17. plonen wie aul onse niee Jlieda opptonämen hia bie Läwenswota Kjoakj. Un soo, wan du wurscht jlikjen Poat to woaren von Läwenswota Kjoakj, du sajchst, dit es diene Tus Kjoakj, dan well wie die Moot toospräakjen, toom een Jlied to woaren hia bie Läwenswota. De eensje Velangen, waut wie haben, daut du, ver daut du een Jlied woaren deist, es, daut du de Vision Klauss best derchjegonen. Wan du de Vision Klauss aul best derchjegonen, dan kaust du bloos no de Information doa gonen, toom die oppschriewen fa Jliedaschoft Oppnämunk. Un wan du de Vision Klauss noch nich hast jenomen, dan hast du nu noch ver däm de Jeläajenheit, September dän 10. Un soo, wan die daut wudd interessieren, wie freien, daut du die Information doa gonen deist, toom die oppschriewen fa Jliedaschoft Oppnämunk, September dän 17. September dän 11. hab wie ons näakjsta 1929 Owent jeplont. Un soo aus de Nomen sajen, daut es fa aule tweschen 19 un 29 Joa. Un dan, aus du befriet best, noch nich befriet best, soo lang aus du noch nich Kjinja hast, dan best du enjelot, rut to komen. September dän 11. woa wie eene besondre Aunbädunk Owent haben fa 1929. Soo lod diene Frind en, rut to komen, daut woat eene goode Tiet sennen von Jemeenschoft haben un Gott lowen un priesen derch Aunbädunk. September dän 21. plonen wie wada met onse Wausen Klaussen auntofangen. Un soo dise Klaussen, dee woaren Klock 7 sowes jieda Donnadach sennen hia bie Läwenswota Kjoakj. Wie woaren dree veschiedne Klaussen haben. Soo Jacob Wiebe un Peter Thiessen, dee woaren räden von Leidaschoft un Jeschafta aunfangen. Un Myron Leuven woat räden aun Gott siene Stemm hieren. Un soo, du woascht dise Klaussen nich vemissen. Lod diene Frind un Famielje en, rut to komen. Dit es eene goode Jeläajenheit, om dit derchtogonen met diene kjliene Grupp toop. Un soo wada, September dän 21. woaren dise Klaussen aunfangen. Daut sent aule Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Dankscheen fa daut Aunhorchen. Goodemorjes aula, welcome hia. Mie freit daut jie hia sent. Ekj sie Pastor Jacob, ekj sie de leidende Prädja hia. Mie es daut sea scheen, daut jie hia vondoag met ons toop sent. Vondoag es een sea besondra Dach. Wie haben een Tauffast, waut wie fieren doonen. Daut es werkjlich een Fast. Un wan jie sent hia nenjekomen, jie haben daut jewist, daut daut Tauffast wia, ooda haben daut veleicht nich jewist. Ekj wensch bloos, daut jie hia wudden eene sea goode Tiet haben, besonda wan jie hia Jast sent. Dankscheen fa met ons toop sennen vondoag aun disen besondren Dach, wua wie dise Menschen taufen doonen. Wan wie een Tauffast fieren, dan fieren wie een nieet Läwen. Un daut es, waut wie wellen vondoag seenen, un wie woaren daut hia. Ekj well een kjlien bät sajen, woo de Service woat aufranen. Soo, wie woaren daut ieeschte aunfangen met de Zeijnisse. Dee woaren kort een bät vetalen von äa Zeichnis, äa Testimony, waut see beläft haben. Een von onse Pastors haft een Interview jedonen met an. Wie haben met an jerät, wie haben äare gaunze Jeschicht jehieet. Un oba see woat hia kort een kjlien bät vetalen von äare Läwensjeschicht, äare Testimony, woo see haft Jesus aunjenomen. Un no daut dan woa wie dee taufen. Wie haben en disen Gottesdeenst vea, fief, waut wie taufen doonen. De näakjste Gottesdeenst uk onjefäa soo daut, jlikj sent vea. Un soo, wie sent bloos sea excited. Ons jeit daut scheen, wan wie Tauffast kjennen fieren, wiels dit es een Bewies von nieet Läwen. Wan wie denkjen aun Tauffast, dan kjennen doa maunchmol twee Extreme sennen, twee Wäaj von doa nauntokjikjen, waut beid nich soo sea goot sent. Eent es, wie sajen maunchmol, na, taufen, daut es nich soon big deal, daut es nich soo waut Grootet, ekj kaun jerat sennen, onen daut ekj mie taufen lot, soo ekj woa mie doa nich sea om kjemmren un ekj näm daut nich sea iernst. Daut es nich een sea gooda Wajch von doa nauntokjikjen, wiels Jesus, dee lieet ons sea kloa, daut wie sellen ons taufen loten, wan wie haben am aunjenomen aus sien Herr un Heilaunt. De aundre Wajch von doa nauntokjikjen, waut uk nich goot es, es sajen daut ekj kaun nich mol, ekj kaun nich jerat sennen, onen daut ekj mie taufen lot. Un dee sent beides nich sea goode Wäaj, oba ekj denkj aun waut Jesus deed. Jesus es emma een gooda Example, emma een gooda Väabilt to ons. Un daut ieeschte Dinkj, waut Jesus deed, ea hee en de Ministry nenjinkj, ea hee aunfunk to prädjen un to lieren, dan neem hee daut wichtich un hee leet sikj deepen. Un dan daut latste Dinkj, onjefäa daut latste Wuat, waut Jesus haft jesajcht, aus hee es von doot wia oppjestonen, groz ea hee nom Himmel fua, dan säd Jesus daut: "Got en aule Welt." Matäus 28, hee säd: "Got en aule Welt, lieet de Menschen, deept dee opp mienen Nomen, dän Nomen von dän Voda, Sän un Heiljen Jeist." Un soo, ekj kaun daut seenen, daut Jesus wia daut wichtich. Daut wia daut ieeschte Dinkj, waut hee deed. Un daut wia uk daut latste Dinkj, waut hee deed, ea hee nom Himmel fua, säd hee: "Nu doot daut uk wieda, soo steit. Lot junt deepen, lieet un moakt Jinja, Disciples en mienen Nomen." Un soo daut es, waut wie hia es dit soo vondoag wellen doonen. Soo, wie wellen nich Jesus siene Wieed, ooda daut Deepen, daut weinich moaken loten, daut eefach nämen un daut es mau bloos deepen. No, Jesus moakt daut sea kloa, daut wie sellen ons deepen loten, daut es waut sea, waut wichtich. Een Dinkj, waut ons veleicht maunchmol trigjhelt von deepen loten, daut es, well, daut es nich sea convenient, daut es too sea kompliziert, aula toop doonen, woa ekj mie nich deepen loten. Wie motten bloos aun denkjen, daut Jesus, dee jinkj onjefäa 100 Kilometa von Nazaret bat aun dän River Jordan, om sikj deepen loten. Un soo, hee neem daut iernst un hee säd: "Dit es een wichtjet Dinkj." Soo, wan wie räden von Deepfast, ooda wan wie räden von deepen, waut daut Wuat deepen meent, deepen meent, wie gonen eemol enja. Un aus wan wie daut läsen, woat Jesus jedeept, daut sajcht, daut hee kjeem ut däm Wota rut. Hee stieech ut däm Wota rut. Daut meent mie soo väl, daut hee wia em Wota. Am wort enja jedukt, hee wia em Wota. Un oba en Reema 6, Varsch 3, 4, 5, un doa en dee Reema 6, doa hab wie dee Jeschicht, waut Paulus vetalt, un hee rät uk von deepen. Un hee rät hia es dit soo von onse Vegangenheit un uk de Jäajenwoat en onse Tookunft. Un dit es, waut et sajcht en Reema 6, Varsch 4. Wie worden derch dän Deepen met am toop em Doot begroft. En aundre Wieed, aus wie ons deepen leeten, wie jinjen enja em Wota un wie worden begroft, daut Oole, daut es vegonen. Un dan komen wie trigj rut un hee sajcht, daut soo aus Christus derch dän Voda siene Harlichkjeit kunn vom Doot oppjewakjt woaren. Wie kjennen nu een nieet Läwen waundlen. Un soo, wie komen rut aus een nieet Läwen. Daut es, wuarom wie dee Hamd aun haben, waut doa sajcht, nieet Läwen. Dee, waut sikj deepen loten, dee fangen met een nieet Läwen aun. Soo, de Vegangenheit, daut es, wie haben Sind jeläft, wie gonen em Wota nenn, wie sent met am toop begroft, soo to sajen, un wie stonen opp aus een niea Mensch, met een nieet Läwen. Un dan jeit hee wieda en Reema 6, un dan vetalt hee von de Tookunft. Un hee sajcht, een Dach, wan ons Kjarpa ieescht woat toom Enj sennen, wie woaren stoawen, wie woaren oppstonen met de Krauft, waut Jesus es oppjestonen. Wie woaren oppstonen, wie woaren met am toop läwen. Soo, hee rät von onse Vegangenheit un wua wie nu sent un daut niee Läwen, wua wie nu läwen. Un hee jeft ons eene Tookunft, wua wie een Dach woaren kjennen met am toop läwen en aule Harlichkjeit. Un soo, daut es een sea wieetvolla Wajch von naunkjikjen aun daut Wota. Dis Tank hia es dit. Dit Wota hia, daut es nich daut, waut ons rat. Daut Wota, daut rat ons nich. Daut es nich Erleesunk en daut Wota. Erleesunk es en Jesus. Oba daut bewiest bloos, wie wieren daut oole Läwen, wie fangen nu een nieet Läwen aun met Jesus toop. Hee es ons Herr, hee es ons Heilaunt, wie stonen opp un wie haben eene Tookunft, eewich met am toop to läwen. Un daut es, wuarom et soo wichtich es, wan wie räden von Deepen. De Vegangenheit wia Sind, nu es daut nieet Läwen un onse Tookunft es oppstonen met am toop uk un met am toop eewich läwen. Un soo daut es, wuarom wie dit deepen doonen. Wie haben met an jerät, met dee, waut sikj deepen loten vondoag. See haben sea goode Testimony, see haben Jesus aunjenomen. See sent veleicht met veschieden noch en äa Waundel met Jesus, woo see aul von dan, waut sikj Jesus aunjenomen, bat nu. Oba aule haben dän Ziel von hia wieda well ekj en daut niee Läwen läwen. Ekj well Jesus haben aus mien Herr, aus mien Heilaunt. Hee es dee, waut de Herr es äwa mien Läwen. Un ekj räd met some von dise Persoonen. Ekj säd: "Weetst du, waut een Landlord es? Weetst du, wäa de Ieejendeema es von daut Launt?" Jo, daut es ons bekaunt, wan wie Launt renten doonen. Weetst du, wäa de Ieejendeema es von dien Läwen? De Ieejendeema es de Herr. Nu hast du Jesus aunjenomen un hee es de Herr äwa dien Läwen. Un soo nu es et wichtich, daut wie aunfangen, doano to läwen, soo aus hee well haben, daut wie sellen läwen. Un soo, wie woaren aunfangen met de Testimonies, met de Zeichnissen. Bevor wie daut doonen, well wie bloos een bät stell woaren, bloos Gott froagen, daut hee disen Dach woat säajnen. Voda, dankscheen fa daut wie hia kjennen toop sennen vondoag. Dankscheen, daut wie kjennen disen Deepfast haben. Dit es werkjlich een Fast. De Enjel freien sikj, du freist die, Famielje freit ons, wie freien ons. Dit es een Fast, waut wie fieren, wua de Menschen sikj taufen loten. Un ekj froag bloos, Gott, daut du woascht Jelotenheit jäwen äwa de Menschen, waut em Tank nengonen. Un dit es een gaunze Service, daut du bloos woascht jeieet woaren derch dit, daut du woascht veharlicht woaren un daut daut niee Läwen woat uk to seenen sennen von hia wieda, von dise Menschen, waut sikj taufen loten. Dankscheen, Gott, fa dien Wuat. Dankscheen, daut wie kjennen trigjgonen no dien Wuat un kjikjen, woo wichtich daut es jewast fa die, daut du die taufen leetst. Wie nämen daut vondoag uk wichtich. Wie lowen die, wie häwen die huach un wie jäwen die disen Dach bloos, disen Vemeddach bloos no die en diene Henj sennen. Säajen daut, waut wie hia doonen vondoag. En Jesus sienen Nomen bäd wie. Amen. Alright, so daut näakjste woa wie aunfangen met de Testimonies. So kaun de ieeschte Persoon oppkomen un Zeichnis metdeelen. Mien Nomen es Brian Neufeld un ekj well mie vondoag loten taufen aus een Bewies, daut ekj hab Jesus aunjenomen aus mien perseenlichen Herr un Heilaunt un daut ekj am well nofoljen un fa am läwen mien gaunzet Läwen lang. Dankscheen. Hallo, mien Nomen es Esther Fehr. Un waut ekj 15 Joa wia, räd ekj met een Prädja. Un hee fruach mie, aus ekj wull Jesus aunnämen un aus wie wullen toop bäden. Un ekj säd jo to am, oba ekj kjrieech nich dän Fräd, waut hee von räden deed. Un ekj funk soo aun to twiewlen un ekj jinkj eene soo schwoare Tiet derch. Un nu daut ekj funk wada aun to bäden un oba ekj feeld mie ladich. Un väajet Joa opp Jugendcamp, dan kjrieech ekj dän Fräd von waut hee räden deed. Un ekj deed Buss äwa miene Sinden. Un von doa well ekj mie taufen loten, toom Bewies, daut ekj hab Jesus aunjenomen. Dankscheen. Good morning, everyone. Mien Nomen es Jake Friesen un ekj hab mie hia entscheiden, vondoag to loten to taufen. Soo, ekj well mien Zeichnis hia met vetalen. Ekj sie en Hamma en fein Heim oppjewossen un miene Elren haben mie noch emma jelieet, waut oajch un rajcht es. Ekj hab noch emma proowt een groot Läwen to haben, oba ekj feeld mie emma soo, mie fält noch waut. Oba ekj docht emma, wan ekj proow een groot Läwen to fieren, daut wudd aules schaufen. Un ekj proow mien Bastet, oba werkjlich, ekj wia krakjt soon groota Sinda aus aule aundre Menschen, wan ekj daut uk nich fa Menschen bewiesen deed. Un ekj feeld mie never frie, soo ekj funk aun dolla to horchen, waut de Prädjasch emma säden. Un daut hieed sikj soo scheen, ekj wull daut uk, oba ekj schoof daut bloos emma opp. Ekj wudd daut noch een Dach. Oba een Dach kjrieech ekj mie doatoo met someone to räden un hee vetald un erkjläad mie daut. Un doa kunn ekj mie bekjieren un ekj fruach no Vejäwunk un neem Jesus aun. Un mie jinkj daut dan soo scheen, ekj wia soo froo un waut een Moonat wieda, ekj jinkj no mien oolet Läwen wada trigj un ekj säd to mie selfst, wan ekj werkjlich een Kjint Gottes wia, wudd ekj nich dise Dinja doonen, waut ekj deed. Un soo, ekj wist nich mea, aus ekj jerat wia. Un ekj twieweld fa een Joa, waut ekj wada endlich met someone kunn räden un dan muak mie daut wada kloa, wan ekj werkjlich von Hoaten bekjieet sie, sie ekj werkjlich Gottes Kjint. Jo, doa woaren noch schwoare Tieden sennen un ekj uk een Deel kjamfen, oba wan ekj Gott vetruen woa, hee woat mie derch de aule Tieden halpen. Un von dan aun hab ekj daut kloa, ekj sie wada jebuaren. Un ekj well noch Dankscheen sajen fa aul waut doa han fa mie, waut mie jeholpen han un jebät han fa mie. Hola, pues muy buenos días. Pues yo también quiero compartir un poquito de mi testimonio, pues yo me llamo Sandra Palma Luna. Y pues, ¿cómo llegué a conocer a Cristo, verdad? Cuando yo tenía 11 años, pues sí iba en la iglesia, pero yo más bien iba a jugar, ¿no? Y platicar con mis amigas. Yo seguía asistir en la iglesia, pero yo no me interesaba escuchar la palabra de Dios. Además, la gente me decía que no es bueno ser cristiana. Y también me decían que yo iba en una iglesia falsa. Después de eso, llegaron unos maestras a dar clases a los niños tarahumaras. Y yo también fui su alumna. La maestra en la escuela siempre daba devocional en las mañanas. Y también nos enseñaba a orar. Pero yo no entendía nada de eso. No sabía qué significaba orar. Creo que más bien lo que yo no entendía, porque yo hablaba puro en tarahumara. Pero con el tiempo aprendí a hablar español, aunque se me hacía muy complicado. Después aprendí poquito la palabra de Dios. Se me hizo muy difícil entender la Biblia. Tenía muchas ganas de aceptar a Cristo y recibí a Cristo. Y de allí me regalaron una Biblia para que yo pudiera leer todos los días. Batallé para leer por falta de intereses. También llegaba desánimo. A veces yo decía: "Ya no puedo seguir a Cristo". Como que quería volver atrás las cosas del mundo. Con la ayuda de Dios, luché todos contra estas cosas, aunque sigo batallando algunas cosas, pero con Cristo todo lo puedo. Ahora me siento muy agradecida con Dios. Quiero seguirlo con toda mi vida. Voy a leer unos versículos en Gálatas 2:20. He sido crucificado con Cristo. Ya no vivo yo, sino que Cristo vive en lo que ahora vivo. En el cuerpo lo vivo por la fe en el Hijo de Dios, quien me amó y dio su vida por mí. Buenos días, mien Nomen es Peter Wieb. Jo, mie wia daut emma schwoa to vestonen von de Radunk, von de Bekjierunk. Ekj wist, waut daut wia, un ekj wull daut uk, oba ekj kunn daut emma nich rajcht vestonen. Doa wieren Dinja, waut ekj haud jedonen en mien Läwen. Ekj docht, daut wudd Jesus mie nich vejäwen. Un ekj docht emma, daut ieescht met de Menschen goot moaken. Un dan kunn ekj no Jesus komen, dan wudd hee mie daut äwaje vejäwen. Oba daut es nich soo. Bie de 2 Joa trigj, dan fua ekj no Licht em Läwen, wua ekj met een Counselor räd, dee jeef mie dise Varsch, Kolossa 2:13. Jie wieren to eene Tiet jeistlich doot en june Sind un en june fleeschliche Natua, oba Gott haft junt derch Christus toom Läwen jebrocht. Hee haft ons aule Sind vejäft. Dee Varsch, dee sajcht doa, daut Jesus haft ons dee aula vejäft. Un derch dee Varsch wort mie daut kloa. Un dan soo es, jeef ekj mien Läwen dan no Jesus. Un opp daut well ekj mie nu deepen loten. Gracias. Alright, so daut Team, dee woat nopp komen, dee woat hia some Leeda spälen, wua wie froagen daut jie krakjt doa sitten bliewen. Lota no de Taufen, dan woa wie eene Tiet von Sinjen un Aunbädunk haben, dan kjenn jie wellich oppstonen. Fa nu blieft doa bloos krakjt doa sitten. Ekj woa enne Tank sennen un Jake Thiessen, hee es een Elder hia enne Kjoakj, hee woat met mie toop doa em Tank sennen un taufen. Een von de Dads woat uk halpen. Un dan no däm, dan woat Albert Frees, hee woat nopp komen, hee woat de Bootschoft haben. Albert un Teresa, see haben aul äwa 10 Joa to doonen jehaut met hia enne Kjoakj de Interviews doonen, met taufen. Un soo, hee woat vondoag eene Bootschoft haben. Soo, wie woaren nu daut näakjste de taufen. dan vondoag en disen Omstaunt komen, met de Menschen waut sikj taufen doonen, zelebrieren, well wie wieda oppstonen, Gott lowen un priesen un wieda zelebrieren, fa woo goot hee es. Äwa un äwa, to aule Tiet. Derch schwoare Tieden wieescht du mie tru. Du best mien Grunt, dän Steen, wua ekj opp sto. Een aundra Grunt es bloos wieekja Saunt. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst, diene Leew vesajcht nich, de Jnod haft kjeen Enj. Trubbel mucht komen, dan noch sinj ekj dit Leet. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Äwa un äwa, to aule Tiet. Mien Gott es tru von Aunfank bat Enj. Un dan von mie flot, daut ekj jäw miene Henj. Ekj woa am priesen met aul miene Krauft. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst, diene Leew vesajcht nich, de Jnod haft kjeen Enj. Trubbel mucht komen, dan noch sinj ekj dit Leet. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Waut emma mucht komen, waut emma passieet, ekj sto opp de Steen, hee es mien Toovetru. Waut emma mucht komen, waut emma daut kost, secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Waut emma mucht komen, waut emma passieet, ekj sto opp de Steen, hee es mien Toovetru. Waut emma mucht komen, waut emma daut kost, secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst, diene Leew vesajcht nich, de Jnod haft kjeen Enj. Trubbel mucht komen, dan noch sinj ekj dit Leet. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Diene Leew vesajcht nich, de Jnod haft kjeen Enj. Trubbel mucht komen, dan noch sinj ekj dit Leet. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, daut wie kjennen hia ver die stonen vondoag. Daut wie kjennen diene Leew gaunz voll erfoaren. Dankscheen soo väl fa daut. Poa Wäakj trigj, dan brocht wie een nieet Leet nenn. Un daut well wie vondoag wada sinjen. Un daut rät bloos von, woo de Jemeenschoft met Gott es daut Wichtichste en ons Läwen. Wua wie opphieren met daut soo kompliziert moaken un wua wie bloos ver Jesus komen un ons Hoat bloos gaunz hanjäwen no am. En dise Tiet, soo aus wie dit Leet sinjen, uk daut näakjste Leet, wua wie doa bloos besondasch aun denkjen, waut haft Jesus fa ons jedonen, aus hee ons rad. Gott, dankscheen. Dankscheen, daut wie hia sent met die toop. Wie brucken dit Läwen nich auleen derchgonen. Du best krakjt hia. Un wie jäwen ons gaunz han no die. Dankscheen fa de Jeläajenheit. well die een Opfa brinjen. Ekj weet bloos nich, wua auntofangen. Waut ekj hab, daut laj ekj fa die. Harr, ekj hool nich een Dinkj trigj. To Tieden finj ekj nich de Sproak. To Tieden finj ekj kjeene Wieed. Harr, ekj well die irjentwaut jäwen, toom ekj dan, daut du kjemst ieescht. Un ekj bäd die aun. Un ekj bäd die aun. Du best, wäm ekj leew, du best, wäm ekj mie well. Un ekj bäd die aun. Em Läwen komen veschiedne Tieden. Ekj feel dän Schauten en de Sonn. Aus daut Licht en schwoare Tieden derch jiede Tiet es derch mien Leet. Un ekj bäd die aun. Un ekj bäd die aun. Du best, wäm ekj leew, du best, wäm ekj mie well. Un ekj bäd die aun. Harr, aules waut du wust, wia mien Hoat, hia es daut, hia es daut. Ekj laj aules opp dän Aultoa. Harr, aules waut du wust, wia mien Hoat, hia es daut, hia es daut. Ekj laj aules opp dän Aultoa. Harr, aules waut du wust, wia mien Hoat, hia es daut, hia es daut. Ekj laj aules opp dän Aultoa. Harr, aules waut du wust, wia mien Hoat, hia es daut, hia es daut. Ekj laj aules opp dän Aultoa. Un ekj bäd die aun. Un ekj bäd die aun. Du best, wäm ekj leew, du best, wäm ekj mie well. Un ekj bäd die aun. Du best, wäm ekj leew, du best, wäm ekj mie well. Un ekj bäd die aun. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow. The sun forbear to shine, but God, who called us here below, will be forever mine, will be forever mine. You are forever mine. Gott, wie komen to die un wie danken die bloos, daut dise Jnod noch emma jelich es fa ons vondoag. Ekj wia mol blint, nu kaun ekj seenen. Un ekj hab Hopninj to läwen fa emma met die. Wie lowen die, wie priesen die, wie häwen die huach un wie danken die fa diene Jnod. En Jesus sienen Nomen bäd wie. Amen. Amen. Well wie Jesus ne Haunt jäwen? Hee es soo goot. Amen. Thank you, Jesus. Hey, jie kjennen junt dolsaten. Noch eemol welcome aula hia. Mie freit daut, daut jie sent hia met ons toop aun disen Tauffast. Daut es werkjlich een Fast vondoag. Un freit mie bloos sea, daut jie hia met ons toop sent. De näakjste woat Albert Frees woat de Bootschoft haben. Albert un Teresa, dee haben aul fa väle Joa met dit to doonen jehaut, met de Taufkandidaten reed moaken fa de näakjste Stoop, daut see sikj kjennen taufen loten, sent fa väle Joa Jugendleida jewast. Un hee es een Elder en de Kjoakj, halpt de Kjoakj leiden. Un daut es eene groote Ea fa mie, daut hee vondoag wellich es, om daut Wuat met to deelen. So, wie wellen am welcome jäwen, aus hee nopp kjemt. Goodemorjes, aul dee waut doa online sent, ooda hia em Hus vondoag. Mie freit et soo sea, daut jie met ons sent vondoag zemorjes un disen scheenen Dach met ons läwen kjennen. Daut es bloos een wundavolla Dach von Jnod, waut wie vondoag kjennen derchläwen un metläwen met dise Kandidaten toop, waut sikj taufen loten doonen. Fa mie es Taufes noch emma een sea besondret Dinkj jewast. Von waut ekj een kjliena Jung wia, kaun ekj mie besennen, daut wie fuaren no de Kjoakj, wan Taufes wia. Un ekj horcht un ekj wia bloos sea eager to hieren, waut de Menschen fa een Zeichnis metdeelen deeden. Hia sent vondoag, jleew ekj, noch waut Menschen en de Kjoakj, von waut ekj een kjliena Jung wia, waut dan äare Testimonies jeewen, waut ekj noch emma aun de Dinja bedenkjen hoolen doo. So fa mie wia daut een sea wichtjet Dinkj. Taufes, un mie jinkj daut bloos scheen horchen. Un ekj jleew, hia sent väle von junt vondoag. Un wuarom jinkj mie daut scheen? Un een Dinkj wia, daut es een Wunda Gottes, wan de Menschen sikj trajchtfinjen un see no Gott gonen. De Menschen sent friejesat von de Dinja, wua see bennen jebungen wieren, un dee läwen nu een frieet Läwen. De Menschen haben niee Hopninj jefungen un de Menschen haben een nieet Wakj jefungen, fa waut see läwen wellen. Jie hieeden vondoag waut von äare Testimonies, wua see bat wua jekomen wieren un an fäld waut. Eenje von an sent oppjewossen, von aul dee, waut ekj met jerät hab, nich bloos dit Mol, oba derch de latste 10, 12 Joa, waut ekj hab met veschiedne Jugend jerät un bloos jehieet, waut see derchjegonen sent. Doa sent eenje, dee sent derch vebroakne Heima jegonen, haben sea schwoare Tieden jehaut. Doa sent aundre, dee haben aules jehaut en de Welt, waut an fälen deed, waut de Welt auntobeeden haft. Un doa sent noch aundre, dee sent en een Heim oppjewossen, wua von Gott jerät es, von gaunz kjlien. See haben daut Wuat Gottes jewist. Oba aula kjeemen bat een Point, wua see waut feelden en an, waut doa ladich wia. See feelden sikj nich jeleeft, see feelden sikj nich aunjenomen. Un see feelden sikj, aus wan doa waut fälen deed en äa Läwen. Un see fungen Jesus Christus. Daut es de Oabeit von dän Heiljen Jeist. Ekj woss opp en een Heim, wua mie jeleeft wort. Ekj haud sea feine Elren, Gott sei Dank. Ekj haud nuscht to wenschen en mien Läwen. Gott haud mie Elren jejäft, waut fa mie streeden. Miene Mama haud väl fa mie jebät un mien Dad, dee muak sure, daut ekj aules haud, waut mie fäld, wan ekj oppwaussen deed. Oba doa wia een Dach, wua ekj mie lonely feeld. Doa wia een Dach, wua ekj mie soo feeld, doa fält waut. Un doa wia een Dach, wua ekj Jesus Christus funk. Ekj woa dän Dach niemols vejäten. Wie hauden Owentvesaumlungen un doa wia eene gaunze Erwakjunk en ons Darp un en de Kjoakj. Ekj jleew, doa wieren dree Viedel von de Kjinja, met waut ekj toop en de School wia, dee hauden Jesus aunjenomen. Daut wia eene niee Welt, daut wia een nieet Läwen. Ekj haud niee Hopninj, ekj haud nieet Wakj toom veläwen. Daut es de Oabeit von dän Heiljen Jeist. Miene Bootschoft es, derch dän Gloowen. Derch dän Gloowen woa wie jerat. By faith, wudd wie en Enjlisch sajen. Un ekj hab mienen Tekst ut Hebräa 11. Un daut es een sea wieetvollet Kapitel fa mie. Wie woaren meist fuaz doano kjikjen. Daut es een Kapitel, wua ekj wudd hangonen un läsen, wan ekj mie met mootloos feel un wunda, waut halpt daut aules, aun waut wie jleewen doonen un wua woat ons daut hanbrinjen. Ea wie doa hangonen, woa wie een Varsch läsen, un daut es 2. Korinta 5, Varsch 7. Wie läwen noch en de Tiet, wua wie jleewen, un noch nich, wua wie seenen. Wie läwen vondoag en eene Tiet, wua wie em Gloowen läwen doonen, un nich en eene Tiet, wua wie aules seenen kjennen, waut wie aun jleewen doonen. Daut es de Tiet, wua wie vondoag läwen. Soo, waut es Gloowen? De gaunz baste, jleew ekj, waut wie finjen kjennen en de Bibel, ooda veleicht even bie daut, daut es Hebräa 11, Varsch 1. Daut last es dit: De Gloowen es de Jewissheit, daut wie daut kjrieen woaren, opp waut wie hopen, un es eent nich twiewlen en daut, waut wie noch nich seenen. Soo, wie jleewen aun waut un wie twiewlen nich äwa dee Dinja, waut wie vondoag noch nich seenen doonen. Un ekj jleew, wie wudden aula metstemmen kjennen, daut wie opp een Punkt ooda aundre Punkt sent em Läwen jewast, wua wie eefach bloos musten sajen, disen Staup näm ekj em Gloowen, wäajen ekj kaun nich seenen, woo daut derchkomen woat. Met waut emma daut es en ons Läwen. Fa aul jie, waut hia vondoag zemorjes sent aunjekomen, jie kjennen veleicht seenen, wie buen doa een Jebied. Wie moaken onse Kjoakj jrata. Doo wie daut, wäajen wie de Menschen aul aula haben, waut daut Jebied woaren fellen? No. Oba wie nämen Staup em Gloowen, daut wan wie woaren ons Poat doonen, Gott woat de Menschen brinjen. Nich bloos toom de Kjoakj fellen, oba uk toom de Menschen bedeenen, waut doa woaren komen no de Kjoakj. Soo, wie gonen verwoats em Gloowen un wie weeten oba nich, waut ver ons es. Wie hieren daut sajen eenjemol, un en Enjelsch wudd et dit gonen: "I don't know the future, but I know who holds the future." Ekj weet nich dän futuro, oba ekj weet, wäa dän hoolen deit. Un daut es, waut wie em Gloowen gonen. En Hebräa 11 läs wie von eene gaunze Striep Menschen, waut Profeeten wieren, waut Dinja vesproaken wieren en äa Läwen, un waut dee oba nich sagen. See wieren aula vesproaken, daut doa wudd een Rada komen en de Welt. Un nich eent von dee, von waut doa oppjenant sent, beläwden dän Dach, wua Jesus opp Ieed kjeem. Oba een jieda eent von an storf em Gloowen. See hilden faust aum Gloowen, opp daut, waut Jesus an jesajcht haud, waut Gott an vesproaken haud. Wuarom doo wie dit? Un daut es wäajen de Vespräakjungen sent en de Bibel, waut ons daut wada un wada assuring doonen, daut dän Gloowen, waut wie haben, dän woat Gott erfellen. Wäajens Josua siene Oabeit kjrieech, wäajens hee äwanoom de Israeliten von verm Jordan, derch dän Jordan en daut vesproakne Launt nenn to fieren, dan jeef Gott am dit Vespräakjunk, un dit well ekj junt aula metjäwen. De Herr selfst jeit ver junt. Hee woat met dee siene un dee en, ekj well noch eemol aunfangen. De Herr selfst jeit ver junt. Hee woat met die sennen un die nich em Stich loten ooda von die wajchgonen. Lot die nich enjsten ooda dien Moot veschorren. Fa jie, waut doa en nieen Gloowen sent, lot junt nich enjsten un lot junt nich dän Moot veschorren. Doa komen Dinja, doa komen Walen jäajen ons, wua wie ons eenjemol soo feelen, daut dit woat nich schaufen. Un daut es nich opp to ons. Gott sajcht, hee woat met ons gonen un hee woat ons nich veloten. Soo, wie läwen bie waut wie jleewen un nich waut wie seenen. Wie sent vesproaken worden, un doa sent väle Vespräakjungen, daut Jesus woat trigjkomen. Oba wie seenen daut vondoag nich. Un wie gonen oba en dän Gloowen verwoats, daut wie vondoag eene Entscheidunk moaken doonen, waut ons een Dach woat bat doa brinjen. Wan Jesus woat trigjkomen, ea aus waut wie hia wajch foaren, dan woa wie, ea wie hia wajch doonen, dan woa wie am seenen komen. Wan nich, hee woat doano komen, aus wie hia noch sent ooda nich. Soo, von dise en Hebräa 11, doa wia nich bloos een Jewenna, doa wia nich bloos twee, doa sent eene Striep von 10, 15 Stekj, waut doa oppjenant worden, waut aula em Gloowen stoawen deeden. Dee läwden em Gloowen un nich bie waut see sagen. Soo, wie moaken vondoag Entscheidungen, even wan wie nich weeten, wua ons futuro ons woat hanbrinjen. Wie haben en Hebräa 11, Varsch 23. Ekj well von Varsch 23 bat derch 27 de Varsch derchgonen un een bät von eenplakjen. Dit es een sea wieetvolla Poat von Hebräa 11 fa mie. Moses sien Verhältnis met Gott, daut es een Verhältnis, waut bie mie een sea goodet Väabilt es von waut fa een Verhältnis wie kjennen met Gott haben. Oba Moses wist nich, waut hee sikj nenjinkj, oba hee neem doano een Staup em Gloowen un jinkj wieda. Un siene Elren deeden krakjt soo. Hebräa 11, Varsch 23. Derch dän Gloowen wort Moses, aus hee jebuaren wort, 3 Moonat von siene Elren vestoaken. See sagen, daut hee een schmocket Kjint wia, un see leeten sikj nich derch däm Kjennich sien Jeboot enjsten. Aul jie Elren, waut hia vondoag sent, wäajens june Kjinja jebuaren wieren, jie wudden aula jesajcht haben, daut jun Kjint wia een sea schmocket Kjint un daut daut een Plon fa daut wia. Un ekj jleew, jieda een von junt Elren wudd daut selwje jedonen haben fa jun Kjint. Wan doa een Jeboot wia, daut june Junges sullen omjebrocht woaren, jie wudden aules jedonen haben, waut jie kunnen, om daut dee Junges nich wudden, daut dien Jung wudd läwen bliewen. Krakjt nu, waut daut brucken deed. Moses siene Mame, see vestuak am fa 3 Moonat. Un nodäm neem see een Staup em Gloowen, nich weeten, waut fa äa wudd sennen. Ekj jleew, wie weeten de Jeschicht aula, un wan nich, läs junt daut tus selfst äwa. Oba Moses siene Mame deed Moses en eenen kjlienen Korf nenn un siene Sesta jinkj wäa aun un kjikjen, waut wudd met Moses passieren em Riefa. Wäajens Moses jefungen wort, jinkj siene kjliene Sesta em Gloowen no de Kjennichsdochta un säd: "Kaun ekj die wäm brinjen, wäa no disen woat oppaussen fa die un däm babysitten woat fa die?" Un ekj jleew, daut wia Gott siene Fierunk, fa soo daut schaufen deed. Moses siene Mame kjrieech Moses trigj, un ekj weet nich fa woo lang, veleicht fa 2 Joa, veleicht fa 5 Joa. Ekj weet nich woo lang, daut sajcht ons daut nich. Oba Moses siene Mame neem jiede Opportunität, äa Kjint to lieren, daut dee een Gloowen wudd haben, waut lota wudd sennen. Daut june Kjinja hia vondoag sent, daut dee sikj taufen loten, daut haft waut met to doonen, waut jie aus Mames un jie aus Papes june Kjinja jelieet haben von kjlien opp aun. Daut moakt een Unjascheet. Fa jie, waut kjliene Kjinja haben, nämt de Tiet woa, waut jie haben. Aus daut 1 Joa es, ooda 5 Joa, ooda 20 Joa. Daut moakt een Unjascheet, waut wie onse Kjinja lieren bie kjlien. See säd, em Gloowen vestuaken see am. Wan wie Varsch 24 kjikjen, doa sajcht et: "Derch dän Gloowen wull Moses, aus hee ieescht oppjewossen wia, nich mea aus een Sän von de ägiptische Kjennichsdochta jenant woaren." Waut passieet hia? Moses wia von kjlien aun jelieet, waut rajcht un orrajcht wia. Moses woss opp en een Kjennich sien Palaust. Ekj jleew, Moses haud aules, waut de Welt auntobeeden haud, en sien Nomen. Waut emma am fäld, hee haud aules, waut am fälen deed. Fa soo wiet aus de Welt aunbesach, wuarom wudd Moses wellen gonen loten, waut doa wia, un nich mea de Kjennichsdochta jenant woaren? Woa wie meist fuaz seenen, hia es dit. Hee jinkj em Gloowen, wan hee daut nich seenen kunn, waut ver am wia. Varsch 25. Hee wäld sikj leewa met Gott sien Volkj toop to lieden, aus sikj noch een Stootje aun de Sind to erjatzen. Soo, wan wie no Varsch 24 kjikjen, un wie doa wudden, ooda Varsch, jo, Varsch 24, wie wudden sajen, wie wellen nich mea jenant woaren aus de Säns un Dajchta von dise Welt. Un wie nämen ons väa un wie gonen em Gloowen un wie wellen leewa fa Christus lieden, aus noch een kjlien Stootje aun de Sind, waut de Welt auntobeeden haft. Wie hieeden Testimonies von dise junge Menschen hia, soo es dit, waut säden, see hauden een goodet Läwen jehaut, see hauden rajcht jewist von orrajcht, oba see hauden em Vestäakj, wan et nich fa Menschen, en Sinden jeläft un doa wia nich de Vollkomenheit bie. See kunnen nich derchkjikjen, dise Staut, bat see Christus jefungen hauden. Un see neemen am em Gloowen aun un see kunnen Fräd finjen. Moses sajcht: "Ekj näm leewa daut Lieden aun von Jesus Christus em Gloowen, wan ekj et nich seenen kaun, wua mie daut hanbrinjen woat, enne Städ mie wieda aun daut jeneeten, waut de Welt auntobeeden haft." Veleicht best du hia vondoag un du steist opp een Tun un du wundasch, aun woont du west sennen. Varsch 26 un 27. Hee hilt daut Lieden fa Christus een jratret Rikjdom aun aus Ägipten. Wacht eemol. Hee hilt daut Lieden fa Christus aus een jratret Rikjdom aus aul daut ägiptische Goot, wiels hee sach, waut de Beloonunk sennen wudd. Derch dän Gloowen veleet hee Ägipten un fercht sikj nich dän Oaja vom Kjennich. Hee hilt sikj aus dän, dän hee nich sach, aus wan hee dän sach. Moses haud jeseenen, waut de Welt to beeden haud un waut de Beloonunk von de Welt wia. Daut de Beloonunk von de Welt Dinja sent, waut doa vegonen doonen. Un hee säd: "Ekj go leewa em Gloowen Christus hinjaraun un näm de Dinja aun, waut ekj vondoag nich seenen kaun, soo aus wan ekj dee wudd seenen kjennen." Wan wie Moses siene Jeschicht wieda derchgonen, waut hee ver sikj haud, daut wist wie nich. Daut wist hee nich. Wie kjennen de Jeschicht vondoag gaunz läsen un fa ons moakt daut leichta sennen. Oba Moses kunn daut nich bäta seenen, aus waut wie vondoag ons Volkj doa seenen kjennen. Oba ekj well junt Moot toospräakjen, groot em Gloowen. Un nämt daut soo aun, aus wan jie daut seenen kjennen, wan jie daut nich kjennen. Wäajen de Bibel vesprakjt ons daut, wan wie daut em Gloowen aunnämen, dan woat Gott met ons gonen. Soo, wua best du vondoag? Wua steist du em Gloowen? Hast du Jesus Christus aunjenomen? Ooda best du noch aun de Sied, wua du leewa west daut aunnämen, waut de Welt un die enstelst aun de Sind erjatzen? Ooda best du bie dän Punkt, wua du sajchst, weetst waut? Doa es kjeene Verfälinj en dit. Un ekj woa dän Staup nämen un Jesus aunnämen. Un daut jleewen, waut ekj vondoag nich seenen kaun, wäajen ekj well dän Fräd, von waut de Kandidaten hia bowen räden deeden. Veleicht best du doa un du sajchst, ekj wudd mie jleichen deepen to loten, oba ekj sie nich reed doafäa. Vondoag es de Dach. Vondoag es de Dach, wua du de Entscheidunk träfen kaust, daut to doonen. Go vondoag nich rut ut dit Jebied, ea aus waut du daut kloa hast, fa wäm du läwen west un aun woone Sied du west sennen. Toom Schluss woat ons Jebädsteam hia väaren sennen. Un wan du hia vondoag best un du feelst die soo, daut ekj saul met wäm räden un ekj saul mien Läwen vondoag trajchtstalen, ver de Jnodentiet aula es, vondoag es de Dach. Komt no väaren un rät met somebody hia soo steit, wäa doa wellich es, junt derch to halpen met dit. Wan du aul soo wiet best un du sajchst, weetst waut, ekj hab Jesus aunjenomen un ekj sie reed to mie deepen, dan go nom Information Desk. Wie woaren em November noch eemol Deepasch haben. Schriew die opp. Wie wudden jleichen met junt toop to sitten, aus du oolt, junk ooda doatweschen best. Wan du die nich hast loten opp dien Gloowen deepen, wie wudden jleichen die to halpen doamet un daut du die kaust opp dien Gloowen deepen loten. Soo, ekj wudd daut Jebädsteam froagen, no väaren to komen. Wan hia wäa es, hoolt nich trigj. Komt ut june Sitten rut un nämt dän Staup vondoag un moakt jun Läwen kloa met Jesus Christus. Ekj wudd froagen, daut jie wudden halpen näajen toom Jebäd. Himmlischa Voda, ekj saj die Dank fa diene Jnod, ekj saj die Dank fa diene Leew. Un Herr, ekj saj die Dank, daut wie vondoag kjennen opp dien Vespräakjen gonen un em Gloowen wieda gonen, wan wie daut nich seenen kjennen. Herr, ekj froag, daut wan hia irjentwäa es, wäa doa nich em Gloowen es un wäa doa noch em Twiewel steit, daut dien Heilja Jeist wudd oabeiden un daut see wudden foljen. Herr, aule Ea to die, fa dee waut sikj dien Läwen hanjäwen. Un Herr, ekj bäd bloos een Säajen opp een jieda een, wäa hia vondoag es. Un ekj froag, daut du een jieda een woascht metgonen, soo aus see von hia gonen. Amen. Jie sent entloten. Äwa un äwa, to aule Tiet. Dee schwoare Tieden bist du mie tru. Thank you. Du best mien Grunt, dän Steen, wua ekj opp sto. Een aundra Grunt es bloos weekja Saunt. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst, diene Leew vesajcht nich, de Jnod haft kjeen Enj. Trubbel mucht komen, dan noch sinj ekj dit Leet. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Äwa un äwa, to aule Tiet. Mien Gott es tru von Aunfank bat Enj. Un dan wan mie flaut, daut ekj häw miene Henj. Ekj woa am priesen met aul miene Krauft. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst, diene Leew vesajcht nich, De Jnod haft kjeen Enj. Trubbel mucht komen, dan noch sinj ekj dit Leet. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Waut emma mucht komen, waut emma passieet, ekj sto opp de Steen, hee es mien Toovetruen. Waut emma mucht komen, waut emma daut kost, secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Waut emma mucht komen, waut emma passieet, ekj sto opp de Steen, hee es mien Toovetruen. Waut emma mucht komen, waut emma daut kost, secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Diene Leew vesajcht nich, de Jnod haft kjeen Enj. Trubbel mucht komen, dan noch sinj ekj dit Leet. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Diene Leew vesajcht nich, de Jnod haft kjeen Enj. Trubbel mucht komen, dan noch sinj ekj dit Leet. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst.